Хакас Республиканың законы хоостыра малларны ӧнетін кӧріл парған орыннарда ла хадарарға чарир. Законны хайыстырған мал ээлері административнай нандырығға тартылчалар. Андағ сайбағҷыларның мойнына тӧлеглер салылча. Пӱӱл штрафтарның иң тӧбін сині 3000-ға тиңнелче. Пу сурығнаң республиканың чуртағҷылары чахсы таныстар. Мал хадарары аалларда иртірілчеткен чыылығларда полған на чыл ӱзӱрілче. Че чуртасха прай ла чирде кирілбинче. Ол санда Алтай аймаандағы Смирновка аалда. Орындағы чон хойларны тесте хадарарға сыдынча. Че чонпас, пос чӧрче. Мал хадарҷаң кізіні табарға аалда уғаа сидік. Чылдаң пӧгілбинче ол. Поларға тілепче пу князь пістің, а сыхпинча пірдее пастух. Ам пілбес. Тоғынминчатхан кізі толдыра, а сыхынминчалар хадарарға. Мал асхынах тіп, ахчазы асхынах тіп. Ну, мин сағынчам, мин андағ даа кӱзім минің читчең полза, мин хадар полҷаң даа ахча тоғынмалачыхсым. Пу кӱнде Смирновкада кӧп сабазы ортын частығ паза чииттер чуртапчалар. Пічікке прай 210 чуртағҷы кирілген, че сынында 300-ке чағын. Аалда тоғыс чох полза даа, орындағы чон маллар тударға тың на кӱстенминче. Мының алнында пу киректең айғасхан кізілер тынағға сых парғаннар. Улғадыбысхан ағаа-ууҷаларға інек-хойлар соонҷа чӧрерге ниик нимес. Пірее аал чуртағҷылары малларын чітчеткен сылтаанда ӱзібіскеннер. Мында фермер пас салған, мында объявление ма. Позының хуторынзар маллар алча. Мында пас салтыр объявление. Чё-то, ниме, пілдірче, что кем-де что пирген иди. Краснопольның пирчелер тігі, ниме, хости аалдаң анда пиріліпчелер маллардаң даа. Чайғызына. Чайғы кӱскеде пос чӧрчеткен маллар кізі чирлеріне кіріп, отты пасхылапчалар, хыраларда одыртылған асты ӱретчелер. Аның ӱчӱн мал ээлері нандырығға тартылчалар. Оларны амғы туста таңмаларнаң тап аларға чарир. Мындағ сидіксіністерге кірбес ӱчӱн аалдағы улусха мал хадарҷызын тузында табарға кирек полар.